hmaika ah sopawt Pathian hmaika ka sopaw timi cu Pathian hmaika sopawt awk a ṭha lo. Minung mithmuh ah porhlawt ruamkai hi minung a kan ṭhumtu a si. Cucaah cun ai porhlawmi cu Bawipa nih a ṭhumh hna. Ai porhlawmi inn cu Bawipa nih a ṭheh. Phungthluk bia na rel ahcun ai porhlawmi cu Bawipa nih a ṭhumhnak hna hi tam tuk na hmuh lai. Asinatein Joseph cu a pa nih a dawtmi fapa a si. A pa nih mithmai ṭha a pekmi a si i a pa nih hawi hlei in a unau vialte dang nakin a dawt hleimi a si ko natein a so a paw lo, a lornak hi pakhat hmanh kan hmu. Cucu nifatin te kan nunnak ah hin kan i ralrin ding a biapi tuk. Voikhat ah thil kong khi kan i ceih hna. Ah, an motor an a van hrem ve ciammam i Hakar cu a thli a zam a fapaw hi saram car ah Surram car i a vah cuahmah lio ah khan Pathian vancungmi nih a ton i bia a ruah. A Baibal ca kha rel hmanh. Hakar, khoika in dah na rat i khoika ah dah na kal lai timi bia pahnih a hal. Hakar, khoika in dah na rat i khoika ah dah na kal lai timi bia pahnih vancungmi nih a hal. Asinatein Hakar nih a lehmi cu ka bawinu Sarah sinin Sarai sinin ka zaam timi bia lawng a leh khawh. Khoika ah dah ka kal lai timi a thei lo. Vancungmi nih bia a halmi cu pahnih a si. Hakar khoika in dah na rat? A pakhatnak. A pahnihnak ah khoika ah dah na kal lai a ti. Hakar nih a leh khawhmi cu ka bawinu Sarah sinin ka ra ti lawng a leh, ka tli ka zaam ti lawng a leh i khoika ah dah ka kal lai ti a thei bak lo. Aa porhlaw i a ruam a kaimi Hakar kha khoika ah dah ka kal lai ti a thei lo. Asinatein Pathian vancungmi nih bia a ruahmi cu Sarah sinah khan va kir ko law amah tangah khan tangdor tein va um ko. Na hrin laimi tefa hi miphun lianngan ah thlaw ka chuah ko lai a ti. Cuka ah ka langhter duhmi cu porhlawt ruamkainak in kan um tikah hin kan khualtlawnnak lamtluan zong a pit. Pathian hmaika ah siseh, kan minung hawi hmai ah siseh, kan i porhlawt i kan ruam a kai si ahcun hmailei khoika ah dah kan kal lai timi lamtluan hi a pit bak. Voi tampi thla kan cam ding a biapi tuk keimah zong ka cam ko. Ka cam tawn ṭheumi kannih zong kan cam ve ding a biapi tukmi cu Bawipa, midang nakin ka thiam, ka ṭha, ka ding, ka fel tiah kan i ruat sual tawnmi, kan i porhlawtnak hi Bawipa kan ngaithiam. Nangmah sinin dah ti lo cu kan tuah khawhmi a um lo ti hi Bawipa kan hngalh khawh nakhnga ti hi nifatin te kan nunnak ah kan thlacam ding a biapi. Porhlawt ruamkainak hi zeitluk in dah ṭih a nun kan ti si ahcun Daniel dal nga caang khat in a tanglei na rel a si si ahcun Nebuchadnezzar siangpahrang a fapa Belshazzar kha ai porhlaw a ruam a kai. A bawi thongkhat hna he puai an tuah i a sinum le a miṭhi le lang kha ka pa chan i Jerusalem biakinn ah an rak lakmi sui hrai le sui kheng kha va la u zu kan ding lai a ti. A laammi nungak pawl he a miṭhi le lang he a nupi le pawl he a bawi he zu cu an dinnak ciammam i mei a ceunak bik hmun mei an van i a ceunak bik hmun tangah khin kutbawrpi nih ca a van ṭial. A tuanbia kan theih kha. Bawipa Pathian hmaiah cuai thlai na si na tling lo. Na pa Nebuchadnezzar kha ai porhlaw a ruam a kai tikah cun ramlak ah kum sarih chung cawtum bantukin hram a ṭam i a tin kha mupi bantukin a sau i vandap nih a tlak ti kha na hngalh ko na tein nai porhlaw ve. Cucaah cun tuzan hrimhrim ah hin Media mi le Persia mi nih na pennak na ram hi an lak lai i na nunnak cu lak a si lai ti. Cu zan hrimhrim ah cun Bawipa Pathian nih a pennak a hrawh i amah zong cu zan hrimhrim ah cun ral kut in a nunnak a dih ti kha kan Baibal ah kan hmuh. Cucaah cun kai porhlaw, nai porhlawt, kai porhlawt ding hi Bawipa nih a kan sianh lo tuk caah ai porhlawmi cu Bawipa nih a ṭhumh hna. Bawipa mithmuh ah tangdor tein um ko, Bawipa nih a caan a zat tik ahcun amah nih an cawi lai ti daw Cathiang bia a si cu. Nangmah le nangmah, keimah le keimah hi zeitik hmanh ah cawisan i tim hlah usih. Nangmah le nangmah cawisan kan i tim a si ahcun kan tlaknak a si. A kan cawisang khotu taktak hi amah Pathian lawng si. Bawipa lawng a si. Kan nunnak a sersiam i a kan hlorh khotu zong hi Bawipa a si. Asinain kha lio ah kanmah minung lei in kan i ralrin tuk awk a biapimi cu Bawipa lo in ka tincomi thil pakhat hmanh a um lo. Bawipa lo in ka si khawhmi thil pakhat hmanh a um lo ti hi kan nunnak ah kanmah le kanmah bia kan i ruah ṭhan ding a biapi tuk. Ka tuah khawh, ka ti khawh, ka chim khawh, ka rel khawh. Keimah nih ti kha a ṭhat lonak kha tunai ah siamah siangzi zong nih tikhor tuahtu pa nih a kan chimh. Cucaah cun Joseph hi mino te a si natein a nunnak ah i cawn awkah a ṭha tukmi cu dawtmi fapa, hawi hlei in hlorhmi fapa a si lioah Joseph cu zeitik hmanh ah ai porhlaw in a ruam a kai lo. Aa porhlawmi inn cu Bawipa nih a ṭheh ti dawh phungthluk bia kan hmuh. Aa porhlawmi cu Bawipa nih a ṭhumh hna. Bawipa hmai ah cun tangdor tein um ko law a caan a zat tikah amah nih an hlorh ko lai a ti. Na nunnak a cawisang khotu Bawipa a si. Nebuchadnezzar siangpahrang a lianngan ning kha tuak hmanh u. Van le vawlei karah panchian a tuah i a nupi le hna caah a pennak hi a rawk ti lai lo tiah an rak ruahmi Nebuchadnezzar siangpahrang pa nunnak zong kha Bawipa nih a za a ti ahcun a ṭhum khotu Bawipa a si. Ramlak ah tuukhal pa, tuu a khal ciahmah mi David zong siangpahrang dirhmun i a hlorh khotu hi Bawipa dawh a si cu. Cucaah cun Salm number 75 a tanglei na rel a si ahcun biaceihnak hi chak in siseh thlang in siseh a ra lo. Ke in siseh vor in siseh a ra lo. Biaceihnak cu Bawipa chin lawnglawng in a ra a ti. Zeitluk mi van ṭha dah kan si. Bia kan ceihtu hi miding lo minung si hna sih zeitluk mi vanchia dah kan si. Cucaah cun na nunnak ah na tonmi ngaihchiatnak siseh, lungretheihnak siseh, ningzahnak siseh, fahnak siseh, lungtlin lonak siseh, Bawipa nangmah nih bia ka ceihpiak. Kei cu cucu thla ka cam tawn ko. Nu bu sinah cun ka chim lengmang. Bawipa, thongtlak awk ai tlakmi minung zong thongthla hna. Nangmah nih thong na thlak hna lo ahcun Bawipa a si kho lo te. Salm caṭial, Salm cauk khi va rel hmanh u. Bawipa ka ral hna hi anmah nih an cawhmi khur lila ah tla hna seh, sung hna seh tiah kei cu Salm caṭialtu nih thla a camnak hi Salm chung va rel hmanh u tam tuk nan. Cucaah cun Bawipa bia kan ceihpiak. Bawipa bia rak ka ceihpiak ti hi Pathian kan chimh peng ning a biapi tuk. Cu ve bantukin nangmah na nunnak le keimah ka nunnak hin a pelte hmanh ai porhlaw ngam ding kan um lo. Zeicahtiah cun na nun bia a ceihtu ding hi midang an si lo hi Bawipa a si. Ka nun bia kan ceihtu ding zong hi ahohmanh a si lo hi a ding i a ṭhami Pathian. Pathian hi vel a ngei na tein kan philh lo ding cu a dingmi Pathian a si. Ah, kei cu vel ka ngei tuk le aw a ka zumh lo zongah zaangfak tuk a si van ah kaiter ko ning a kan ti lai lo. A kan sian lo cukmak bu hin dan a kan tat la. Zeicahtiah Pathian cu vel a ngeimi Pathian a si tlukin a dingmi Bawipa a si zong kha philh hlah usih. Cucaah cun bia kan ceih khotu hi Bawipa a si caah kan nunnak ah porhlaw druamkai awk pakhat hmanh kan ngei lo ti hi Joseph nunnak in pa le hna, nu le hna thazaang la ṭi usih. Na nunnak ah na tonmi harnak kha Bawipa bia ka ceihpiak. Biaceihtu nangmah na si tiah kan piahtana tonmi kha Bawipa kan chimh cuahmah lioah kan nunnak ah ralring i ralring ve usih. Biaceihtu bawi kan ngei hih. Bia kan ceihtu ding Bawipa a um hih. Cucu Joseph nunnak in ai porhlaw lo, a ruam a kai lo, a so a paw lo. Belshazzar siangpahrang pa a ṭhumtu kha a so pawtnak to si cu. Ai porhlawtnak le a ruam a kainak nih dakaw a ṭhumh cu. A pahnihnak ah Joseph cu thil ṭhalo tuahnak ah aa tel duh lomi pa a si. Genesis 37 caang hnihnak na rel a si ahcun tuu an khalh tikah a unau nih ṭhatlonak an tuahmi kha a pa a phuan lengmang. Keimah holh tein ka chim ko la mu. A pa sinah a ṭai lengmang. A pa sinah a phuan lengmang. Joseph hi a unau nih an tuahmi ṭhatlonak ah khan va i tel ve lengmang sehlaw a pa hi a ṭai ngam la lo, a pa hi a phuang ngam la lo. Sihmanhsehlaw Joseph cu a unau nih an tuahmi ṭhatlonak ah ai tel ve lo caah a ral a ṭha. Miding mi cu chiandeih bantukin an ral a ṭha. Miṭhalo cu ahohmanh nih dawi loin an zaam. Na kawl len hmanh ah hin na hmu lai lo e ti kha Baibal ah kan chim. Joseph cu a ral a ṭhami pa a si. A ral a ṭhami kan si khawh ve nak hnga ding caah cun ṭhatlonak ah ai tel lomi kan si a hau. Ṭhatlonak in nai tel peng, kai tel peng a si ahcun a dingmi cu zeitin he kan chim ngam lai? A dingmi cu zeitindah kan phuan ngam lai? A ṭhalomi hi a ṭha lo ti kan chimnak hnga ding caah cun kan chim khawhnak hnga ding caah cun a ṭha lomi khuakhannak ah kan i tel ve lo ding a biapi. Psalm number pakhat cang khatnak ah Miṭhalo hna khuakhannak ah ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si an ti. Na zia na za ruangah hawi tampi na ngei men lai lo ee a ti. Asinatein nangmah he ai pe nangmah he ai tlakmi hawikom cu na ngei ko lai. Ka nolh ṭhan lai. Keimah bia si lo. A ṭialtu pa min le vei kha ka diary zoh ṭhan hau. Parte na duh si ahcun kan zoh ṭhan te lai. Nangmah na ziaza ruangah a caancaan ahcun na ziaza ruangah hawikom tampi na ngei men lai lo. Asinatein nangmah he aa tlakmi hawikom ṭha cu na ngei kho ko lai. Hawi timi paoh in nai ti ve, hawi kalnak paoh in na kal ve, hawi nih an tuahmi thil ṭhalo kip zong in nai tel cun hawikom tampi na ngei kho. Na ziaza ruangah hawikom tampi na ngei lo men lai. A poi lo. Nangmah he ai tlakmi hawikom cu na ngei ko lai. Cucaah cun mino sinah ka chim pengmi cu hawi nih kan tuah lai an in timi paoh ah kan hlan no. Ka ra lai lo, ka ti lai lo, a ti ngammi kan si ding hi a biapi tuk. Hawi nih an ka sawmnak paoh ah rak kal ve ning law nan hmaika hin ka dir lo rengreng a fiang tuk. An ka sawmnak paoh khan ngahring rak dawi ve ning law cu kan tual ah khan tual ah timi paoh rak kal ve ning law tanghra ka awn lai zong ka zum lo. Na zia na za ruangah hawikom tampi na, na ngei lo men lai. Sihmanhsehlaw nangmah he ai tlakmi hawikom ṭha cu Bawipa nih an pek lai ti hi mifim mithiam nih an tonmi experience chung in a kan chimhmi si. Mirang nih Mirang maw si mi zei nih dah kan ti na hawikom hi ahodah a si ti hi rak kan chim law zei bantuk minung dah na si ti hi kan in chimh kan in theih khawh an ti. Ho he dah nai kom, ho he dah khua nan khan ṭi, ho he dah bia nai ruah ti hi kan nunnak a biapi tuk. Joseph cu miṭhalo hna ṭhatlonak a unau nih khua an khanmi ah khan ai tel duh lo. Ai tel duh lo caah a ral a ṭha i miṭhalo nih an tuahmi thil kha ralṭha tein a pa a chim ngam. A dik lomi hi a dik lo ti na chim ngamnak ding ahcun miṭhalo hna khuakhannak ah kan i tel lo. Kan i tel ve si ahcun zeitindah kan ral cu a ṭhat khawh lai chiandeih bang cun. Cucaah cun hawi tuahmi a si cio ko, hawi zong nih an ti cio ko ti hi kei cu i silhnalhnak bia bak si ka ti. Kum thong hnih le kum thong hnih le kum hlei khat ah khan vok ka ra thak thi kan U Thang nih a ka thah piak. U Thang cuai tling tein tuah aw ka ti. Cuai tling te ka tuah cun na vok hi cu zat si na cawk man cu zat na zuak mang cu zat a sung na paw cia a ti. A poi lo U Thang a cuai tling tein tuah ko. Voksa cuai tlin lo i ka tuah ruangah hin ka rum hlei la lo ti hi kaa fiang tuk. Voksa ṭikal 70 in ka zuar ruang an ka rum la ti hi ka zumhmi si bal lo. Thluachuah a ngeitu taktak hi Bawipa dawh si cu. A kan cawmtu taktak hi Pathian a si. Cuti ka ti tikah ka rak tuahmi keimah ṭhatnak kha ka chim duhmi a si lo. Nubu thlacamnak ahcun voi tam tuk ka chimh hna. Na voksa cuai tling lo na zuarnak nih khan na rum la lo cuai khat ti hlah ka sung tuk la na ti cun cuai khat ti bunh loin tom khat ti tal a min thleng ne. Cuai khat kan ti ṭikal 70 in kan zuar. Ṭikal 30 kan miak la kei cu ka zum lo. Ka kha thawng rumnak sifahnak pakhat nai sa. Rumnak a ngeitu taktak, thluachuahnak a ngeitu taktak, damnak a ngeitu taktak Pathian lawnglawng dawh si cu. Minung hi rak si u si law, minung hi thluachuah pe khotu rak si u si law, zeitluk in hme kan i holh chuah hnga ka ti. Kei cu ka lung, nan lung a fiang tuk ko la dah ka ti. Nangmah kha thluachuah petu, thluachuah pe khotu zakhat ah zakhat rak si law, zeitluk hin dak kan so a pawt hnga le zeitluk in dak mi kan holh chuah hnga. Kan van a ṭhat tuknak cu thluachuah petu hi Bawipa a si. Thluachuah ngeitu zong Pathian a si. Cucaah cun hawi nih an tuah ve ko le ka tuah la ti cu IBC member ngei bak hlah usih. Hawi nih an tuah ve le ka tuah ve ti cu i silhnalhnak, mah thian chehnak a si. Bawipa nih a duh bak lo. Cucaah cun Joseph nunnak ah kan cawn khawh ngaingaimi cu miṭhalo hna khuakhannak ah ai tel lo. Misual mi hna tuahmi ah a ṭhu ve lo, ai tel ve lo. Cucaah cun thluachuak phurtu pa a si khawhnak a ruang cu a si. A pathumnak ah Joseph hi mi lungthiang ngaingai a si. Mang phundang ngai a manh ti kha cu a mang kong nan theih tuk le ka chim ti la lo. Cu dih cun a pa nih a dawt khun hlei caah Baibal ca na rel a si ahcun a unau nih ṭhi ṭha hmanh in an chawn duh lo. Ṭhi ṭha hmanh an chawn duh lo. Sihmanhsehlaw Joseph cu zeitluk in dah a lung a thian? Mang a manhmi kha lungthiang tein a hei chimh lengmang ko hna. A unau nih an tuahmi cu an chawn duh lo. Thi ṭhan an chawn duh lo. Joseph tu nih cun a tonmi a mang tete tiang hmanh kha lunglawm tein a chimh hna, thanuam tein a chimh ko hna. Cucu a u le a tei khawhnak hna pakhat ai tel. Nuar a cak ngaimi hi a taktak ahcun mi santlai lo taktak an si. Nuar a cakmi. Thlacamnak ah ka min a ka telh ve lo hei ti hrawnghrang. Kei ka thawhmi a chim ve lo hei ti hrawnghrang cu kei cu vei bak si ko. Kan ngakchia tuk tinak si. Cu pawl cu kan ton tuk cang le ka chim sual a si si ahcun keimah ka ti hnawh tiah nan ti sual la ka chim duh la lo. Asinatein Joseph cu lungthiang tein, lunglawm tein a mang a manhmi zong kha a u le a pehtlaih a u le kha a chimh ko hna. Cucaah cun Salm 133 unau rual i rem tein khuasak ṭi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. Aaron luthlung in a khabe a hma a angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Zion tlang cungin Bawipa nih thluachuahnak kan pek hna lai tiah a ti. Phungthluk bia dal 17 caang 17 nak ah cun u le nau cu harnak i hrawm dingin hrin chih kan si a ti. U le nau kan ngei i mu an har lio i an mit kan chinh kanh hna si a si ahcun amah kha harnak a ton ve tikah a mei in a mit lai tiah do Bible a um kha. Na u na nau harnak a ton tikah na mit maw chinh kanh lai cin? Na mit na chinh kanh a si si ahcun kan mei in a mit la he Bawipa nih a duh lo. Kan nu le zong nan um le va le chung dawt lo kha thluachuah hmuh lonak bak si kha. Ruth cauk hi ṭha tein va rel u sih. Ruth cauk ah khin zeitluk in dah a vapa a thi cangmi nu kha Ruth nih a dawt. A dawt tuk caah dawkaw Biakam Hlun cauk 39 Ruth a min ai ṭial khawhnak a ruang a dang tampi um lai na teng kei cu a ruang pakhat ka hmuhmi cu a va nu a dawt tuk caah a si ti ka hmuh. Cucaah cun mah chunglei vial dawt ngai pakhat pa nih a chim a chimtu cu ka chim lai lo. Kan nu cu ka khuaruahhar amah lei chung an tlun ah ar thah ai rep tuk ti. Kanmah lei chung an tlun vial ahcun ar thah ai therter lo ti. Cu bantuk cu thluachuah phurtu kan si kho bak lo. Cucaah cun thluachuah phurtu kan sinak hnga ding caah cun unau a ti tikah nangmah he hrin chihmi lawng a si lo. Thi le san nai pehtlaimi lawng a si lo ti zong kha Unau rual cu harnak i hrawm dingin hrin chih kan si ti hi keimah bia a si lo, Baibal bia a si. Cucaah cun Joseph nih a unau a tei khawhnak hna a ruang cu a u le a nau cungah a lung a thian lawng a si lo. A u le a nau a dawmi pa a sinak kha a nun ah i cawn awk ngaingai. A pahnihnak, a pathumnak a si. A pakhatnak ah cun a lor lo, a so a paw lo. Keimah timi lungput a ngei lo, ai porhlaw lo. A pahnihnak cu thil ṭhalo tuahnak ah ai tel ve lo. Hawi nih an tuah cio, hawi nih an ti cio timi ah ai tel lo. Na zia na za ruangah hawikom tampi na ngei lo men lai, a poi lo. Nangmah he ai tlakmi hawikom cu Bawipa nih an pek ko lai. A pathumnak ah a zia cu milung thiang a si, a dawt mi a u le cungah a u le nih cun thi ṭhan an chawnh duh lo lio ah khan annih nih cun lungthiang tein a pehtlaih hna i a tonmi a mang zong kha a chimh hna ti kha a pathum nak ah a nunnak ah kan hmuh khawhmi si. A palinak ah Ka bi a palinak ah kan i ralrin awk ngaingai a biapimi cu a u le nunnak in khan a si. Joseph kha a u le nih an hnahchuah tuk. Phungthluk bia chungah ummi cu hnahchuahnak cu cancer zawtnak bantuk a si. Hnahchuahnak ṭih a nun ning. Hnahchuahnak cu cancer zawtnak bantuk a si ti. Cancer zawtnak cu hi upek nih a rak kan chimh bal. A biafang a kal ning ahcun damh khawh ti lomi zawtnak ti phun khi sullam a ngei. Baibal nih phungthluk bia a kan chimhmi cu nahchuahnak cu hnahchuahnak cu cancer zawtnak bantuk a si ti a Baibal cacang ka char kho lo le rak ka ngaithiam u. A um hrimhrim. An hnahchuah caah khan cancer zawtnak nakin ṭih a nung deuhmi an naupa kha dawh an tlaih cu. A, a u le sinah a va kal tik ee khi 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 mang manh thiam pa a ra cang khi. Tlai u sih law that tuah u sih. A mang a tlin taktak le tlin taktak lo cu kan zoh tuah hnik lai an ti. A mang a tlin khawh le tlin khawh lo cu kan zoh tuah hnik lai an ti. An tlaih khor an thlak. Ka bia ka pial ta a si ahcun A u le nih cun a mang a rak manhmi a tlin lonak hnga ding ca khua a phunphun an khang. Sihmanhsehlaw cawisangtu taktak cu Bawipa a si caah an kham kho lo. Na nunnak ah Bawipa nih an chiahpiakmi thluachuah hi na ruah khawh leng tiang a si, na hngalh khawh leng tiang a si. Cu Bawipa nih an chiahpiakmi thluachuah na tinco hlan ah hin zei bantuk harnak um ko hmanh seh, na rian ka rian cu zumh awk tlak te nun bak hi a si. Cu thluachuah kan va hmuh khawhnak hnga ding ca ṭuanvo a latu hi minung an si lo, Bawipa dawh a si cu. Kannih kan rian cu zumhtlak te nun a si. Pathian nih an chiahpiakmi thluachuah khi na ruah khawh leng tiang a si, na hngalh khawh leng tiang a si. Na ruahnak nih a phak khawh leng tiang a si. Sihmanhsehlaw cu thluachuah cu minung nih kham khawh a si lo. Kanmah balte caan karlak ah zumh awk a tlakmi kan si ding a biapi. Joseph a dirhmun kha zoh hmanh u. Dawt tukmi fapa dirhmun in dawkaw tangka fangkul in tiakul in an zuarmi sal dirhmun sal cu duh le zuar khawh, duh le thah khawh, duh le hlonh khawh, duh le cawk khawh thilri pakhat dirhmun ah ai chuah. Dawt tukmi fapa dirhmun in a tonne a phan. Asinatein Baibal nih a kan chimhmi cu Genesis dal 30 le dal kua caang hnihnak in na rel a si ahcun asinatein Joseph cu Bawipa nih a umpi caah thil kal ning a tluang dih ko ee a ti. Minung lei in cun thil kal ning a tluang lo. A u le nih nahchuah i khor ah thlak i fangkul in zuar i Potiphar te inn chungkhur khal ah sal a si. Minung lei mit in cun thil kal ning a tluang bak lo. Asinatein Bawipa nih a umpi caah thil kal ning kha a tluang dih ko a ti. Joseph cu zumh awk zeitluk in dah a tlak? A tuahmi thil kip ah khan Joseph nih a tuah cangmi thil kong ah cun a bawipa nih va zoh ṭhan a herhmi pakhat hmanh a um ti lo. Voikhat ah lettama pakhat pa kong an chim. An chim le lettama a ṭuan i ai duatdatnak kong khi an chim. Asinatein Joseph nunnak kan zoh si ahcun zeitluk mi teima dah a si. Joseph nih a tuah cangmi cu a bawipa Potiphar nih zoh ṭhan a herh ti lo. Kuli kan ṭuannak te hna hi a kan zohtu um le um lo kan thleidan tukmi hna khi a taktak ahcun Bawipa nih a ka umpi ti kan hngalh lo caah a si ko. Bawipa nih a ka zohkhenh ko, Bawipa nih a ka umpi ko ti kan hngalh lo caah a si ko. Mipi he kan umnak nakin a biapi deuhmi cu kanmah te lawng cazin kan tuah lio khi Bawipa nih a ka umpi ti kan hngalh a herh deuh caan si. Min na thut lai ah khan mi nih a kan hmuhnak nakin Bawipa nih a ka hmuh ti kan hngalh ding hi a biapi tuk. Joseph cu Bawipa nih a umpimi kha fiang tein a hngaltu pa a si caah a thil tuahmi ah zeitluk mi teima dah a si, zeitluk mi fel dah a si. Cucaah cun Pathian a ṭihzahmi nu le pa cu kei cu kan rianṭuannak zong kan fel bak awk a si. Kan inn kan phiahnak zong kan fel awk si ko. Innchungkhar kan zohkhenhnak ah, zung rian kan ṭuannak ah, tlang rian kan ṭuannak ah a felmi kan si ding hi Bawipa nih a duh. A fel i ai zuammi hna hi Bawipa zong nih thlaw a chuah tawn hna. A kal ning minung lei mit in cun a tluang lo na tein Bawipa nih a umpimi a si caah Joseph cu a nunnak ah thil kal ning a tluang ko a ti. Kha Bible caah kan van zoh ṭhan rih hmanh lai. Genesis dal 30 le dal kua caang nga ah cun Joseph ruangah khan Bawipa nih Egypt mipa le a chungkhar cu thluachuah a pek hna timi biafang bak na hmuh lai. Joseph ruangah Egypt le a innchungkhur Egypt mipa le innchungkhur khar cu Bawipa nih thluachuahnak a pek hna a ti. Ka pa le hna nanmah ruangah hin innchungkhur kha le ram le miphun le Khrihfabu thluachuah Bawipa nih a kan pek khawh. Nanmah hi thluachuah phurtu nan si kho. Nanmah hi innchungkhur khar a damter khotu nan si. Zeicahtiah cun Joseph ruangah pei Pathian nih Egypt mipa le a innchungkhur khar kha Bawipa nih thlaw a chuah hna ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si cu. Kan chungkhar caah midang caah thluachuah phurtu si ve hna seh ti hi Bawipa nih a kan duh. Solomon siangpahrang pa kha a tar lei ah a nupi le pawl nih a lungthin an pialpi. Ramdang pathian le ramdang Pathian caah biakṭheng a ser i zihmui a pechat. Zihmui khangh thawinak a tuah. Cucaah cun Pathian a thinhang tuk le Solomon na fapa chan ah na ram hi ai cheu lai. Sihmanhsehlaw na pa mithmai ruangah nangmah chan ah cun na pennak a rawk lai lo ti kha Baibal ah kan hmuh. A pa mithmai ruangah voikhat ah ka fale nih an ka chimh. Ka nu, kan hawipa i a pa kha zuri tuk i lamkam ah mah ticun a sawn khi a molh phun khin um le kan sian lei ah ra le kan hawipa ngakchia pa te nih khan kan hawipa kha hi khi na pa a si maw tiah a ti le dakaw ka hawipa kan hawipa te nih tiah a ti cu ti mah bia ka theih cun ka thinlung ah hin fak ngai in khin ka ngaih khi chia tuk ngakchia pa te nih khan a pa a si kha a hawile nih an theih lai ti kha a phang tuk nikum ah an ka chimh Khua ka ruat ngai aw. Kan pale nanmah hna ruangah hin innchungkhur kha nih thluachuah kan hmuh khawh ve bantuk hin kan pale hna kanmah nih Bawipa kan ṭihzah lo i ningcang lo khua kan saknak nih hin kan fale zong hi mithmai bi in a chiah khawh ve hna. Kha ngakchia pa te kha zeitluk in dek ka hawile nih ka pa a si an hngalh lai tiah a ning a zah ve ti kha a muia le a design te ka fapa nih a ka chimh ṭhan ah khan ka thinlung ah khin khi khi ka ngaih khi a chia ngai. Ka va hmu lo na tein mu. Kanmah pa le ruangah hin thluachuah kan fale le kan kiangkap nih an hmuh khawh ve bantukin kanmah pa le ruangah hin kan fale zong an mithmai a bi kho ve. Cucu nifatin te kan nunnak ah el awk a ṭha bak lomi thil a si ve ko. Psalm number 128 zaangfahnak tein nan ngut nakhnga lo kei lei nih in bawm chan ve hna ning law zaangfahnak tein nan cauk ah khan ai ṭial ko. Psalm number 128 kan rel ṭi ta hna lai. Nan cauk ah khan ai ṭial ko. Psalm number 128 kha zaangfahnak tein kan zapi tein kan rel hna lai. Catlap number 18 ah a um. Milunglawm an si. Rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim na hmuh lai i na lung aa lawm lai i khuaawng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapale nih oliv thingtuai no bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Bawipa nih Zion tlang in thluachuahnak in pe ko hna seh. Mah Baibal cacang ka rel ah hin thluachuah vialte a tling dih tiah keimah nih cun ka hmuh. Bawipa a ṭihmi cu milunglawm an si. Lunglawmmi si kan duh maw? Baibal nih a kan chimh ning ahcun suingun chawva tampi va kawl cuahmah, suingun chawva tampi va khong cuahmah a ti bak lo. Bawipa a ṭihmi cu milunglawm a si a ti. Nikhat ah ting thongkhat hmuh cuahmah zongah ai lawm lomi a lungre a theimi kan si ahcun a miak lo tuk. Zeicahtiah cun kan thih ni taktak ahcun zei ngai hohmanh ai kalpi kho ding kan um lo. Russia Russia si ko rua ka ti Leo Tolstoy kha Russia catial thiam minthang pa nih a ṭialmi Thla Sui Tluang nih nih a leh i mah ahcun va rel ve hmanh u khi CACC zong an ṭia an zuar tung ko khi ka rel i khi a tawinak tein van chim ning law mipa pakhat lo thlo pa a um a hak a kau tuk lo kaupi a ngei i rian a ṭuan asinain a lung a tling hlei lo cu lo cu a cheh lo dang a cawk ṭhan A lung a tling hoi lo. Thawngpang pakhat a theihmi cu khi ka khua, khi ka ram ah khin a va pemmi paoh cu an duh zat in lo le lei le lung an pek hna timi thawngpang kha a theih i a ngaihchiahmi vialte kha a zuar ta i a sin um pa he cuka ram ah cun a va i ṭhial. A tawinak in ka fian ning hei chim ko ning law. Khuabawi pawl kha a va ton hna tikah cun a si ko. Na duh zat lei le lung kan in pek ko lai an ti. Asinain phung kan ngei ee. Tuchun ah hika hin nai thok la le na vak la le chun nitlak nak vak la le zanlei ni a tlak hlan ah zingka nai thawhnak hmun bak kha na rak phan ṭhan lai a ti. Nikhat chung na pal khawhmi, na ṭol khawhmi ram vialte kha nangmah na ta a si lai an ti. Ai lawm tuk. Zingka cu angki lum hmanh ai thonh lo. Angki chah he cun ka vak kho sual lai lo ti ke bawng bi tawi he angki pan nawn he lakphak ding tan ti hmanh ai lakphak tuk ka din i biasawng ka tlorh ahcun ram ka vak manh sual la lo a ti le ruksai tlawmpal ai bei a sin umpa ai ṭhit le an a teh bak in a tek chun nitlak a pal khawhmi ram kha amah ta ding a si. Zingka nai thawhnak hmunhma te bak kha zanlei ni a tlak ah na hong phan lan ti. Cu na phak lo ahcun na ṭolmi ram vialte kha na sung la ti si. Ai thawh i ram cu a vak a tha nuam tuk. Cerhcet lak a phak cu ai hika cerhcet hi cu ka ca a ṭha la lo ti le no a soh le ram ṭha cu a kawl. Zanlei ni a tlak dengmang ah khin zingka i ai thawhnak hmun kha phak ding si. A thaw hi a suk bak in ai suk. Ai suk tuk ah in thawdawp awk a ngei lo. Zingka ai thawhnak hmun ah khan khua bawi pawl, ram ngei pawl nih khan an hngah. A langtlang an rat tik khin hmu kha na ṭhawng tuk, na ṭhawng tuk tiah kut an bengh. A tha um ek a chuah ciammam le zingka i ai thawhnak hmun bak cu a bok tawkhup in phuk tiah a phak an ti. A dir hmanh dir kho lo ai teng phuk tiah te bak khan a bok. Ram ngei pawl nih kut an bengh. Amah tluk tei ama mi le a ṭhawng mi an um lo. Tu chun ah a vahnak ram hi a kau tuk i kan khua lakah ram kau cem a ngeimi pa si lai ti an ti. A tho bal ti lo i an khuaruah har tuk an van thawh tikah cun a hnar he a ka he thi a chuak i a thi ee. A sinum pa nih rianrang tein a salpa nih vawlei a cawh zokzok le a cawhmi vawlei a bit a kauh cu pe thum pe ruk a si ee ti. Mah ahcun cu pa cu a phum. Tuanbia ṭialtu nih a ṭialmi nunnak ah cawnpiak awk a ṭha ngai a ṭha ngaimi a si. Kan duhfahnak le kan hakkauh tuknak nih hin oi tampi cu Pathian duh lo ning in khua a kan sakter. Pathian nih a donghnak i kan zeizong vialte khi Bawipa nih a kan ṭawan ko ding khi keimah thawk in kan philh sual le kan duhfah ning kan hakkauh ning lei le lung kong zong ah ningcang loin khua kan sak ning pe khat pe hnih kong zong ah inn pa cu cu cauk te cu ka fapa lianpi ca ka cawk le ka rel ve le ah mehe ka nunnak lamtluan zong ah a herhmi thil si. Cu pa nih cun thadi zaangba ngai in chun nitlak ai chok le a donghnak i a herh taktakmi cu pe thum pe ruk lawng a si ti caṭialtu pa nih. A taktak a simi tuanbia cu a si theng lai lo nain minung kan nunnak ah a hmuhton lengmangmi thil chungin cawnpiaknak a ṭialmi cauk a si. Cauk kei ka ca hna cun rel nuam ngai an si. A tuanbia tampi tuanbia dangdang zong a ṭial le va rel ve hmanh u. A theicia zong tampi nan um ko lai. Ka langhter duhmi cu zeidah a si? Kan pale hna, nanmah hi thluachuah phur khotu nan si. Lunglawmhnak kan timi hi lei le lung tam tuk, tangka tam tuk umnak zongah a um naisai. Lunglawmmi sinak taktak cu Bawipa ṭihnak chungah a um ti hi Baibal bia, Pathian bia bak a si. Bawipa a ṭihmi cu lunglawmmi an si, a nawl a ngaimi cu mi lunglawm a si. Rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim na hmuh lai. Pawcawmnak khim na hmuh lawng a si lo, na lung ai lawm lai ti hi a nolh rih e, voi thum bak a nolh hika cacang ah hin. Na lung aa lawm lai i khua-awng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapale nih olive thing tuaino bantukin na cabuai an kulh lai. Catlap pakhat cio atu an in phaw hna ning. Bia in hal hna ning. Zeidah na duh bik atu tiah in hal hna ning law nan ka leh dingmi ai fiang komi cu Bawipa a ṭihzah a upatmi fanu fapa ngeih hi nan si bak la. Nan si lo sual si si ahcun vai ke halzia kan thiam lo zong si men lai. Catlap in phaw hna ning law atu ah ka pa le hna nan i ham dingmi taktak cu Bawipa a ṭihzahmi fanu fapa ngeih dawh nan si viar ko cu. Cu vialte thluachuah cu Bawipa ṭihnak chungah a um ti hi kei cu Baibal nih a kan chimh i ka zumh fawn. Rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim na hmuh lai. Na lung aa lawm lai i khua-awng na pem lai. Jerusalem rumnak vialte cu co dih ko u, nan tuufa hna nan hmuh hna tiang nung ko u a ti caah chansaunak zong hi Bawipa ṭihnak ah a um ko ti hi Salm 128 ah a kan chimhmi a si. Salm number 37 caang 20 le caang nganak kan theih tuk cangmi David siangpahrang pa nih hitin a kan chimh. Ka rak no i atu cu ka tar ve cang ee a ti. Asinatein cu vialte ka nunnak lamtluan ah hin miṭha cu Bawipa nih a hlawt ka hmu bal lo a ti. An fale zong rawl hal in an vah khi ka hmu bal lo a ti. Na fale hna ka fale hna rawl hal in a vakmi an si lo nakhnga ṭuanvo kan ngei ti philh bak hlah usih. Kan thlarau nunnak khamhnak kong ahcun Jesuh Khrih nih ṭuanvo a kan lak dih. Kan fapa le hna, kan fanu le hna rawl hal in a vakmi an si lo nak hnga ding caah cun Bawipa nih kei cu rian a kan pek ve ko ti hi kei cu ka zumh. Zeicahtiah Baibal ah pei ai ṭhial ko cu minung bia si lo te. Ka rak no a hlan ah cun ka no atu cu ka tar cang. Asinatein cu vialte chungah cun miṭha hi Bawipa nih a hlawt ka hmu bal hna lo. An fale zong rawl hal in an vah hi ka hmu bal lo ti pei Baibal nih a kan chim ko cu. Cucaah cun ka pale hna nifatin te chaw le va kan kawlnak zong kan duh fak tuk hlah seh. Kan hak zong kau tuk duh hlah seh. Kan herhmi thil hi Bawipa nih a ngaih ee. A ngaih lawng si lo a kan pek fawn ko. Thaizing kongah a ra rih lomi thaizing kongah na lungre thei duh hlah ti. Kan thih ni tiang ṭuanvo a kan latu ding Bawipa a si. Van i a zuangmi vate a cawmtu zong Bawipa a si. Vancung khua i a ummi nan pa nih hnipuan fenh ei, ei le din nan herh ti hi Bawipa nih a theih ko ti. Keimah bia a si bak lo. Bawipa bia a si ko. Pathian bia a si ko. Cucaah cun Bawipa kan ṭihzahnak chungah hin thluachuah timi taktak cu a um. Nanmah thawngin thluachuah a hmumi fanu le fapa kan si ding biapi tuk. Phungthluk bia 13 22nak ah miṭha nih cun an fa fa chin tiangin ro an chiahpiak hna. Sihmanhsehlaw misual mi nih an pumh luaimaimi chaw le va cu miding hna tefa lu cungah kal lai ti. Ka chim ah hin biafak ngai hna lo sual hnga maw? Dinlonak in hmuhmi chaw le va ro khon piak kan herh lo fale nih. Dinlonak in khonmi chaw le va fale nih kan herh lo. Nan fale nih kan herh taktakmi ro cu Pathian ṭihzah upatnak nun lawnglawng kan chiah ta. Dinlonak in hmuhmi inn le lo zong kan herh lo. Dinlonak in hmuhmi lei le lung zong nan fale nih kan herh lo. Voikhat ah mucu sang kan um lo kan kan inn khi a aw ngai ka pa kha ka pa inn sa ve ko kan pawngkam inn an sak tuk kan inn chia tuk ka ti a ka lehmi cu inn kan sak ahcun siang kainak um ti lai lo ee va na ngeih ni khua cun vanpang pakhat zong hi na ta si lai lo ca te kha va cawng ziar ko na cawnmi fimnak tu hi nangmah na ta si te lai cu ka ruah lengmang ah hin a hmaan tuk Dinlonak in sakmi inn le lo fale nih kan herh lo. Dinlonak in chiahtami lei le lung zong fale nih kan herh lo. Fale nih kan herh taktakmi cu Pathian ṭihzah upatnak nun le fimnak si ko. Cucu ro vialte lakah a ṭha bikmi ro a si. Chaklei Pidawtan thawk law khuathar tiang lansung inn le lo khi na mitthlam ah cuanter hmanh. Hlan lio ahcun annih khi inn khi annih te chung inn si. Atu ahcun cu hna inn a si tiah nan timi tampi ko ṭung. Ka langhter duh taktakmi cu vawlei cung ro cu a hmun lo. Baibal nih a kan chimmi cu dinlonak an hmuhmi chaw le va cu a miak lo. Miding nih cun a techin fapar tiang in ro a chiahpiak. Miding lo pa nih a kawlmi sui le ngun chaw le va a pumh luaimaimi cu miding hna tefa lu cungah a kal dih lai a ti. Cucaah cun zei kong hmanh ah kan hakkau hlah seh. Zei kong hmanh ah ningcang loin um hlah usih. Pathian bia ning te si ko. Cucaah cun nan fale nih kan herh taktakmi cu Pathian bia ro ṭha bik hi nan fale kan ro u. Dinnak hi zeidah a si? A chim zong ka chim bal cang i nan i bai hat tuk lai. Pastor Siang Zi nih a ṭialmi hmual ngeimi tahchunhnak cauk chungah khan a um. Tuluk ram New Hashin ramṭhen ah hin pafa hna, sifak ngaimi pafa hna, ngatlaih in ai cawmmi pafa an um. Voikhat cu nga an sio i nga ngan tuk kha an tlaih, an i lawm tuk. Asinatein an van zoh tikah cun a pa kha a hmai a chia. A pa nih a timi cu ka fa, mah nga hi kan thlah ṭhan ko lai. A cozah nih tlai hlah u an timi caan te a si. Mifim ram ah cun nan theih ko cu aw, saṭil arva kha cu caan cu caan ah cun tlai hlah u, fahrin caan, titit caan tiah rian khiahmi khi a si. Ka pa ka fa kan thlah lai, a cozah nih tlai hlah u an timi caan te a si hi a ti. A fapa nih a siang lo. Ka pa, kan pawngkam ah palik ahohmanh an um lo. Cun hi ngapi hi suimilam nazi pahnih a rauh ahcun tlaih khawhnak caan a phan cang. Zanṭim nazi pahra hrawng si dawh si. 12 a van tlin bak cun a thaizing a chuak cang. Cucaah cun nazi pahnih te lawng ai duh ko cucaah cun ka pa tlai ko u sih a ti. A pa nih a duh lo i a thlah. A fapa nih ka zaang a ram tuk hringhran. Kan chan chung vialte ah khat tluk in a lianmi nga kha zeitik hmanh ah kan tlai ti lo ee ti. Asinatein kha zan ah ka pa nih a ka cawnpiakmi dinnak kong cu ka chan chung a nguh a ti. Zeitik hmanh ah kha tluk in a nganmi nga cu kan tlai ṭhan ti lo natein kha zan ah ka pa nih a ka cawnpiakmi dinnak kong cu ka chan chung a nguh a ti. Atu ah hin tli ning law ka phan ah he zeitluk ai hnawh man ah mati hin ka chia thiam bak lo. Nai ah Dr. Sangte nih a kan chimh lio khan ka lung chuak ngai ve cu ro kong kan fale sinah ro chiah piak usih zei ro tal a si ah si ti. Ka tlik i zeitluk kaa hnawh zongah ka phan ah hi matin ka chia thiam bak lo ma tete hin ka chiah peng. Zeitluk ai hnawh zongah ma tete hin ka chiah peng. Cucu ka ngakchiat lio ah ka pa nih a ka cawnpiak mi si. Phanah ning cang lo kan chiah cun ka pa cu misitik ngai cu si ko hau phanah si hong u hong u. Ai phoimi minung bak kha remhter si ko. Kha remh kha remh kan i huah lonak hnga ding caah khan kan phanah matete chiah hi a kan chimh. A kan chimhmi thil tampi lakah phanah chiah ka lung ka mithlam ah khin a cuang ngai nai i rak sia sangte thawngṭha bia kan chim ah khan Pale nih a kan chiahtami thil tampi lakah nanmah tluk in kan nunnak a hip khotu ahohmanh an um lo. Phung ka chim tikah hin mi hmaiah lunglawmhnak bia ka chim dingmi hi en zat tiang kai ṭial dih. Cu vialte kai ṭialnak a ruang zong cu ka pa cu bia chim dingmi diary ah a ṭial tuknak ah khan khakha ka ngakchia tein ka rak hmuh peng caah cu ṭial lo cu ka thiam thai lo. Cucaah cun phung ka chim ah hin ka ṭial tuknak ah hin a herh lo tiang khi ka va ṭial. Khoika dah kai din lai, khoika dah ka bia ka chah lai ti tiang hi full stop le comma le vai tiang khi ka nawn noknak ah hin a herh lo tiang ka tuah. Cucu ka langhter duhmi cu tahchunhnak keimah kong ka chim duhnak taktak a si lo. Ka chim duhmi taktak cu kan pale hna tluk in kan nun a kan hip khotu mi nan um lo. Ka bia ka kir ṭhan a si ahcun dinlonak kan hmuhmi inn le lo fale nih ro kan herh lo. Dinlonak in kawl hawlmi lei le lungkaupi zong fale nih kan herh lo. Fale nih kan herhmi taktak cu Pathian bia, Bawipa ṭihzah upatnak nun tu kha nan fale kan ca ro ṭha kan chiahpiak u. A chia cuahmahmi kan pale hna nan cungah zongah kan i lawm tuk. Pehzulh in rak kan chiahpiak u. Cucu nan fale nih kan herh taktakmi ro a si. Kan pale hna, nanmah thawngin thluachuah kan hmuh khawh ve bantuk hin aw. Kan pale hna, nanmah nih Pathian bia nan ngaih lo ruangah, kan ngaih lo ruangah fale zong harnak ton khawh a si ti cu nifatin te kan nunnak ah kan hmuh. Jonah, Prophet Jonah kha zoh hmanh usih. Pathian bia a ngaih lo tikah khan Tarsas khua a zaam. Bawipa nih a ka hmuh khawh lonak Tarsas ah ka zaam lai tiah amah cu ai ruah. A zaam taktak. Bawipa nih zeitluk in dah a dawt. A zaam thai la ti a phan tuk caah daw thlichia le tilet in a dawi cu. Pathian bia a ngaih lo ruangah khan a kiangkap ummi amah he lawng ai cittimi pawl cu an kio an rak an au. An Pathian sinah thla an cam. An lawng chung ummi ngaihchiah chaw le va vialte kha an hlonh dih. Zeitluk sunghnak le zatlaknak dah an ton. Pathian kan ṭihzah lo tikah zeitluk in dah kan kiang kan kap nih harnak an ton khawh. Kan kiang kan kap nih zeitluk in dah lungretheihnak an ton khawh. Cawnpiaknak lakah a ṭha bikmi cu nun in cawnpiak a si ko an ti. Ho nih a kan chimh ka thei ti lo natein ka rel balmi le ka theihmi fiang te a si. Kuak na zuk pah in na fapa kha nawlbia pahra va cawnpiak law nawlbia pahra na cawnpiakmi nak nakin a hmuhmi kuak zuk kha a thiam hmasat lai e an ti. Na fanu na fapa kha kuak na zuk cuahmah buin nawlbia pahra kha va cawnpiak law nawlbia pahra na cawnpiakmi nak nakin kuak zuk kha a thiam hmasat lai an ti. Ka langhter duhmi taktak cu nun in fale cawnpiak hi kan pale hna kan herh tuk. Mahatma Gandhi kong a kan chimh tawn. Africa ram i an rak um lio ah hin a fapa kha a fapa nih zung ah a thlah meeting a kai. Ka fa, zanlei nazi cuzat ah na rak ka don ṭhan te lai a ti. Ka motor hi a ṭhat deuh lo caah workshop ah va tuah a ti. E a ti a fapa cu a kal le workshop ah motor a remh. Nazi a zoh a tuan tuk rih a ti. Bioscope a zoh, puai khat a dih, nazi a zoh, a tuan tuk rih a ti, puai khat a peh. Puai hnih a peh i a va kal tikah cun a pa kha inn leng ah tin a rak dir ko. Ka pa, atu bak lawng hi kan motor kan remh khawh le cucaah cun atu bak hi ka ra a ti. A fa, a pa nih a lehmi cu ka fa, na rak phak hlan ah khan workshop kha telephone ka set cang hna le tuan te ah motor kan dih cang tiah an ka ti. Nangmah bantuk hlen a hmangmi fapa ka rak ngeih hi nangmah palh a si lo, keimah tlamtlin lo a si. Cucaah cun tuzan lei cu motor kai cit kho lai lo a ti. Mui lakah, ruahpi sur lakah, nawncek lakah suimilam pathum chung a ke in a ka len. A fapa nih a hnulei in motor a ceuh, motor mit a ceuh. Ka pa ka ngaithiam, ka pa ka ngaithiam tiah motor kha hetchet tiah a mongh pa in khan a pa kha ngaihthiam a hal. Cu ni thawk in cun zeitik hmanh ah a fapa nih lih bia a chim ti lo ee. Hmual ngeimi tahchunhnak ah khan ai ṭial in ka thei. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nun in kan nih si usilo kan fale zeitluk in dah kan hei ti hna hnga ti na chimh ngeih lo le na ka hlen tiah kanmah chambaunak Mahatma Gandhi nih cun ka fa hlen a hmangmi fapa ka ngeih hi nangmah palh a si lo keimah chambau ngaingai a si. Cucaah cun tuzan lei cu na motor kai cit kho lai lo ee a ti. Nazi pathum chung cet lakah ruahpi sul lakah mui lakah amah le amah kha dan ai tat. Cu tikah cun a fapa nunnak ah cawnpiaknak ṭha tuk a ngeihmi cu zeidah a si? Zeitik hmanh ah lih ka chim ti lai lo ti kha ai cawnpiak amah le amah kha. Nun in fale sinah kan chimmi hi nunnak in kan fale kan hmuhsakmi hna hi kan nunnak cio ah a rak biapi tuk. Cuti ka chim tikah cun a chimtu keimah zong ka tlinh ruangah a si lo. Kan tlinhmi lawng hi chim siseh law nan hmaika chim awk kan ngei cio lo. Asinain kan i zuam cio hna lai. Kei zong kai zuam lai, kannih zong kan i zuam hna lai timi lungput he cu zong cu ka van chim duhmi a si. Cucaah cun Jonah nih Pathian bia a rel a el ruangah zeitluk lungretheihnak dah an ton. Akhan sualnak kha Joshua cauk ah kan hmuh si lo maw? Joshua cauk si lo le rak ka ngaithiam Joshua cauk in ka lung tliang i Akhan nih khan amah nih a lak lo awk amah nih ai lak lo awk hranchaw chungin puan le sui le ngun pawl kha a lak le a thlam chungah a thuh. A thlam chungah a thuh ruangah khan a miphun ningin ningzahnak an i huah kha. Kan ram ningzahnak zei ruangah dah kan i huah? Kanmah nih kan i lak lo dingmi thil pei tam tuk kan i lak cu. Akhan nih khan amah nih ai lak awk a si bak lomi sui le ngun chaw le va kha a thlam tangah a thuh tikah ai khua va dohnak dingah kan zapi te kal a hau la lo an tlawmte kan tei khawh tuk hna lai cucaah cun minung tlawmte in kal usih tiah an va kal ai khua cu an va do ciammam i Israel mi Judah mi pawl cu an kio an ai an rak len an zaam an sung an thi Joshua cu Pathian hmaiah thla a cam. Bawipa nih ka cungah nan sual a ti. Amah nih ai lak awk a si lomi, amah nih a tinco awk a si lomi thil kha a lak i a thlam tangah a thuh tikah cun a miphun ning in ningzahnak an i huah. Kan rampi hi huah kan i huahnak zong hi a ruang tampi um lai na tein a ruang pakhat ah ai telmi cu kan i lak lo dingmi thil tam tuk kan i lak. Ningcang loin kan i khon, kan fale caah ro a si lai lo ti hi Baibal nih a kan chimh. Dinlonak in hmuhmi chaw le va a miak lo. Miṭha miding nih cun a techin fapar ca tiang ro a khon a ti. Akhan nih Pathian bia a el ruangah Bawipa bia lo ningin chaw le va a khon caah zei ruangah dah chaw le va kong mah tluk in ka chim. Tukforhnak ah a ngan bikmi lakah ai telmi cu chaw le va hi dawh si cu. Pathian nih hin sorry Satan tukforhnak ah a ṭha bikmi hriamnam cu chaw le va lawng te si. Jesuh Khrih kha Satan nih a tukforh tikah khan zoh hmanh vawlei cung lianngannak lawng tein a tukforh kha. Hi vialte kan pek la cu vialte kan pek la. Tukforhnak ah a ngan bikmi hi vawlei cung chaw le va a si. Ningcang loin a techin fapar ca rokhon timi a zei rokhon nem ma a miphun ning ningzahnak nih huah. Ral an sung a cu lawng hlah amah le a fale vialte kha tuksapur in thi zeitluk ṭihnung dah a si. Ka langhter duh taktakmi cu dinlonak in chawva na techin fapar ca khon i tim bak hlah kan herh lo. Nan fale nih kan herh lo. A duh zong kan duh lo. Pathian nih a duh lo. Cucaah cun kanmah ruangah kan fale hi thluachuah an hmuh khawh ve bantukin kanmah ruangah hin kan fale kan innchungkhur khar nih harnak ton khawh si ve ko. A donghnak lei ah a donghnak lei ah kal, kan kal ko hna lai i a, Joseph a nunnak kha zoh hmanh u. A unau nih an zuar lio ah khan kum 17 lawnglawng a si. Faro kuttang i bawi dirhmun i a phak tikah khan kum 30 a si ti Baibal nih a kan chimh. Lampi ah kum 13 chung hniksaknak a phunphun a tong. Harsatnak phunphun a tong. Asinatein Joseph cu Bawipa nih a umpi. Bawipa umpinak a hngalmi pa a si. Joseph tuanbia cu kan theih dih caah ka chim lai lo. Faro nih khan a kutdong ah kutdong hrolh hrolh u a ti. Puan dawhmi kha oih u a ti. A hngawng ah sui ṭhi oih u law a ti. Siangpahrang nih ai cit tawnmi rangleng kha citter u a ti. Ralbawi pawl nih khan Joseph hi lam kian u, Joseph hi lam kian u ti an au piak e a ti. Faro siangpahrang nih a timi cu Egypt mi hna nih hin Joseph nangmah nawl loin an kut zong an thlir lai lo i an ke hmanh an cawi lai lo a ti. Zeitluk nawl ngeihnak sang dah Joseph nih khan a tinco. Cucaah cun ka biahram ka kir a si si ahcun Pathian nih a kan chiahpiakmi thluachuah hi a nganpi a si. Na ruah khawh leng tiang a si, na theih khawh leng tiang a si. Cu chungah kannih a fale nih kan i nunpi awk cu caan karlak ah zei bantuk paoh tong ai kun. Zei bantuk dirhmun hmanh phan ai kun. Bawipa nih a ka hmuh. Bawipa nih a ka umpi. Bawipa nih a ka theih. Bawipa nih a ka hngalh. Psalm number 139 caang ruknak ah Bawipa na ka hngalhnak hi a thuk tuk hringhran. Ka ruahnak nih a phak khawh leng a si a ti. Zeitluk mi chambau a hngaltu kha Bawipa a si. Zeitluk bawmh hau dah kan si ti a theitu hi Bawipa a si. Na ka hngalhnak hi Bawipa a thuk tuk hringhran. Ka ruahnak nih a phak khawh leng tiang a si ti. Biaceihtu hi minung kan si lo hi, biaceihtu hi Bawipa a si hi. Thluachuahnak taktak kan timi hi minung ah ka a um lo hi Bawipa ṭihzahnak chungah a um ko. Cucaah cun kan pale hna pehzulh tein kan fale caah Khrihfabu caah ro ṭha a kan chiahpiaktu kan pale si u law ro ṭha a kan khonpiaktu kan pale si hram u law Bawipa ṭihzahnak hi chan saunak a si. Bawipa ṭihzahnak hi nun saunak a si. A donghnak ah Exodus dal 12 caang thumnak ah pa pakhat nih mah le innchungkhur khar cio caah tuu pakhat maw meheh pakhat maw i thim u law that u a ti. Mah le innchungkhur khar caah pa le kha sathah a fial hna tuufa meheh tha meheh fa an inn kabar ah thisen an nalh i a chungah ummi an nupi le an fale nih luatnak an hmuh. Thihnak chung an luat. Pa paohpaoh nih mah le innchungkhur khar cio caah a ti. Pa le hna, na innpa na chakthlang caah ṭuanvo na lak hlan ah, kan lak hlan ah kanmah le innchungkhur khar ca cio ah hin Bawipa nih ṭuanvo khinhmi kan si, rian pekmi kan si. Cucaah cun ka fale nih, ka tule nih Ka pa cu Bawipa a ṭihzahmi a si ko. Ka pa cu ro ṭha a ka chiahpiaktu ka pa a si ko ti ve hi timi hi an chim khawh ve nak hnga ding caah Bawipa nih thlaw chuahpiak ko seh. Ka chim sualmi, ka palh sualmi um si ahcun Bawipa zong nih rak ka ngaithiam seh law hika a ṭhumi ka nu le hna, ka pa le hna nanmah zong nih rak ka ngaithiam u ti kha a donghnak ah van nawl kan duh hna. Lunglawmhnak tampi ka ngei.